Kaseng H&M nagapor siya kapor kalala jurip nakal ajing mot bat maham bakin lekhut bakin pong ki hetkap Henry kaseng kalayo baga jingjabo kalong palat kumba ubriu umi na batre Malaysia bar bat haba pen khut ba meru ki penkam da usansar ka umba ki penkam meru don da uwi baka jabo bat haba ki penkam meru da ka slap kadap da kiskan hakabam food safety kade benkang kumta presiden uba Francis Sotun madan rating circle uloong lada katenar berdipek kamle ya kabadan kam kumta kaseng ompense ban simno hakti lejong bakin kang sendon ya kan kedukan di jingbam kan kedukan kabadon hawa tipo madan rating Shillong ya kan kedukan bad di jingbam latip kumka khan bakery kabadon hasrok ba Shillong jawai na kalian kaseng kan paru dag ejahar menta gasni ha madan rating police station batkan thoru syaga food safety pan penduk no ya ka license jong una utrai ka bakery ubadai muslim सफा नहीं दिखाओ साला ये ऊपर दो ठो आओ दिखाओ ठो कितना सफा है दिखाओ हमको कौन सा पानी है चलो चलो दिखाओ कौन सा है बोला पानी दिखा दे सफा नहीं दिखाओ अभी आओ कौन सा पानी है कौन सा पानी इस्तेमाल करता है ओए कौन सा पानी ये दोनों ना चलो दिखाओ कौन सा सफा है देखिए सब साफ है ओके ये साफ है ना हाँ ओके सब साफ है ओके अच्छा अच्छा क्या है वो अभी देखो कौन क्या है ये क्या है देखो क्या है वो करो सफा करो तुम udah susah penonton ini wan ini nak kasih ngecimnan nuan juga dari nak tundur nak kapor ya kan ikat tundur nila ay warne baba day ben lekui nring mental sih apa ni wan sini ben wan jurip yang ini ko haku dan dowe kapo kibriyo kiya ko do sensar ya kabam kiya le do sensar ko pinyo imta kan ko video ni baki nakapos kapor nilawan penjurip nring ko pos no tahu nya trailang nring maki kim ko mo ya kim boram perkabam baro ni kipat ba ni bam ka tenat berdipek ya kini kebam ka food safety ni kepadi ki bakin wan sisen benjurip nomor kejing lesi jongki ka long sa bapalat ya kubli sibon ni pi ni para member bengilawan sini kembaki na complain ya sisen ngawang ka tenat berdipek ya kini ka food safety bakin yawan benjurip om tangay kani henry baro ki jaka ki ba set e bam nam tau pajba kubli sibon